Rosyjska agresywna wojna przeciwko Ukrainie oraz konflikt na Bliskim Wschodzie będą głównymi tematami spotkania ministrów spraw zagranicznych Unii Europejskiej w Brukseli. W rozmowie z programem Euronews Europe Today szwedzka minister spraw zagranicznych Maria Malmer Stenergaard stwierdziła, że Moskwa nie jest naprawdę zainteresowana pokojem. I think the main problem is that Russia is not really interested in peace. They are trying different maneuvers, but we need to keep our focus where it needs to be, and that is on increasing the pressure on Russia and increasing the support for Ukraine. So there's a lot more to be done. Minister spraw zagranicznych ma nadzieję rozszerzyć unijną czarną listę rosyjskich osób odpowiedzialnych za deportację i przymusową adopcję ukraińskich dzieci. Zauważyła również zmianę atmosfery tych spotkań po objęciu władzy przez nowy rząd Węgier pod przewodnictwem Petera Magyara.